Ndikulandireni Malawi mtawino ya kumadzulo pamene nkhani ili mkamwa ndi yokudzana chimanga chimene minister kapena kuti nduna ya zaulimi yasayinira lero lino mgwirizano ndi minister wa ku Zambia kuti chimanga chimene chimakambidwa chicha chigudwe chimene chili cholemera 200,000 metric tons. Sizokhazo iya nkhani inanso imene ili mkamwa panopa ndiyokhudzana ndi m'bale wathu uja Enoch Chihana. Kodi Enoch Chihana ni ndani? Enoch Chihana amatani panopa iyeyo ni ndani? Apa pafunika tiunikirane bwinobwino za mkulu ameneyu Enoch Chihana. Pamene tuzaunikira nkhani ya Enoch Chihanayi pomweponso tilumikizanso ndi zimene zinachitika zaka zambuyozo 2020 mpaka nawo kufikira mchaka chinocho cha 2025 ndi Boni Kalindo komanso ndi boma lija la Tonse Alliance. Sipokhapo yayi nkhani imene inso ya Enoch Chihana ikulumikizananso ndi mmene anagwirira ntchito ndi achilima zaka zapitazo amene ukuchokera mu 2014 mpaka na kuzafika poti mkuluja wagalukirano boma kapena kuti bandi kugawana zida. Pomwe panso palinso nkhani ina imene ili mkamwa ndiyokhudzana ndi Mai Jeni Ansa amene ali vice president wa dziko lino la Malawi. Mukudziwa inu kuti DPP ndi chipani chokhacho chimene chakhala ndi vice president wa chizimayi noti kamodzi koma kangapo ndithu aka ndikachiwiri moti Mai Jeni Ansa ndi munthu wa mayi wachiwiri amene wakhala vice president kudzera mu ulamuliro wa chipani cha DPP. Ndipo ndi DPP yokha imene yakhalapo ndi ma vice president achizimayi. Yetu anayamba ndi Mai Joyce Banda kenako apanso ulendo uno ndi apa abwera ndi Mai Jeni Ansa. Chabwino nkhani iyi tofunika kuti tilongosole bwinobwino apa ndipo pofunika tiyambepo ndi ma details yake mwa ndondomeko. Yetu muja timakamba kunena kuti nduna ya zaulimi ya mdziko lija la Zambia komanso nduna ya zaulimi ya dziko lino la Malawi lero lino akhalena pansi mulilongwe ndi kusayina mgwirizano ndithu kuti chimanga chimene chimakambidwa chija chibwere tsopano ku Malawi kuno. Mgwirizanowu ndi mgwirizano okhawo umene wakhala ukukambidwa kuti iyayi president a dziko lino anayimba foni kuimbira president wa ku Zambia Mr. HH His Excellency analandira call kuchokera kwa president wathu wa dziko lino la Malawi Professor Arthur Peter Mutharika komanso imweyonso ndi president wa chipani cha DPP kunena kuti iyayi president wa neba wanga uyu dziko la Malawi wandiyimbira foni kuti tiwathandize ndithu powagulitsa chakudya chimene chili chimanga cholemera 200,000 metric tons. Chabwino pa metric tons iyi ndi chizungu chabe chimene chikukhanga kuti chikupatsako ulemerero kuchikuza kwambiri chinthuchi. Okay, tikati tiyang'anitsitse pamene papa tikati pange masambuno bwino tikhonza kungonena kuti ndi 200,000 tons. Okay, 200,000 tons. So kuti tikwanise 1 ton it means tili ndi 1,000 kgs. So 1,000 kgs is equal to 1 ton. Ndikulankhula izi pongofuna kuti timasulepo kamba kuti pali anthu ena amene akulankhula zinthu zambirimbiri zokhudzana ndi chimanga chimenechi kumanyozana nacho anthu ena kumanyozana nacho boma lapita lija boma lapita lija inde ndiyonyozedwa kumene ndipo izinyozedwabe pakana kalekale zitengerabe kuti boma imene yalowayi iyendesa bwanje zinthuzi. Ilamulira motani ngati ngapange zopoyira ndiye kuti anthu ayiwala za boma lapita lija kuyamba kuchama yayiwowa kumawa nyozanso. Komano pa 200,000 tons kapena kuti metric tons zikutanthauza kuti chimanga chimene chikubwera kunoko ndi matumba olemera 50 kgs okwana 4 million. So 4 million bucks kapena kuti matumba okwana 4 million. So mdziko lathu la Malawi lino tili mu anthu more than 18 million. So pa more than 18 million chimanga chokwana 4 million matumba 4 million kodi chimanga imene chigawidwa kwa anthu angati?
tikati pange masamu chimanga chimene chiyenda motani chimanga ndichochepa motero ndili nacho chikhulupiriro ineyo kuti dziko la Malawi ikhonza kuchita bwino itagulanso chimanga kwa alimi aku Malawi komwe kuno. Ena amati ayi boma inakuyitanasanipo kuti mubweretse chimanga chanu inu. Kodi kuwayitanisa alimi kuti abweretse chimanga chawocho pa mtengo wa 40,000 50 kg ineri yonse. Mukuona kuti nzolondola munthu anagula fertilizer thumba limodzi pa mtengo wa 120,000 ndi akagulise mochipa iyayi apopo ndi nkuwakhomerera alimi athu akunoko. Boma ikuyenera kutengapo gawo chifukwa chimanga chimene akugula ku Zambia mchochepa apo ayi agulebe china ku Zambia komweko komano contract imene deal imene asayinirana lero lino ikusonyeza kuti ndi 200,000 metric tons yomweyo opanda kuonjezera. So nkhani yalembedwa motere tikapita pa MBC komanso Zodiac Ankale Times ndi radio ina imene ili Capital FM ili motere unduna wa zaulimi mdziko muno wasayinira mgwirizano ndi unduna wa zaulimi wa mdziko la Zambia paganizo lofuna kugula chimanga chokwana 200 metric tons dziko la Zambia. Nduna ya zaulimi a Rosa Fachi Mbirizi yati imodzi mwa mfundo yayikulu ya boma ndi kuonetsetsa kuti anthu mdziko muno ali ndi chakudya chokwanira. Choncho iwo anati boma lionetsetsa kuti bungwe la National Food Reserve Agency likusungira chimanga chokwanira. Ndipo nduna ya zaulimi mdziko la Zambia Robin Ntolo wati dziko la Zambia lipitirira kugwira ntchito limodzi ndi maiko a bungwe la SADC kuphatikizapo mdziko la Malawi kuti ntchito zaulimi zipite patsogolo. Ntolo watsindikanso kufunika kodalirana kuti anthu a maiko awiriwa asavutike ndi njala. Olemba Trust Office umo ndimene akufotokozera nkhani yokhudza ndi chimangachi anduna aku Zambia komanso aku Malawi kuno. Chabwino ni makambanso paja kunena kuti nkhani imene ili mkamwankamwa ndi kulumbiritsidwa kwa Enoch Chihana. Enoch Chihana alumbiritsidwa dzulo, ndipo kulumbiritsidwa kwawoku iyayi ineyo ndakhalapo ndi chidwi kwambiri kuti DPP kodi yasinthika mpaka na kufika mu level imeneyi. DPP ikuoneka kuti ndi DPP ina chifukwa chani ndikunena chonchi. Ndikakumbukira mbuyomo DPP ndi chipani chimodzi chimene chinatchuka ndithu ndi tsankho. Ikakhala pa nkhani yopereka maudindo imapereka maudindo ake mokonderanso kwambiri. Sizinali zophweka ndithu kuti munthu wakumpoto akamusankhe kukhala second vice president. So chinthu chinanso chimene ndikupanga nacho chidwi nchonena kuti DPP yaonetsetsa ndithu kuti ayi mu mgwirizano wawo zimene anagwirizana zichitikedi, chifukwa anzathu amene apita aja IMCP ngati zinavutanso kumayambiriro kuyamba kuvuta zinthu zinayamba kuvuta nkhani yake ngati ya mgwirizano omwewo inayamba kuvuta pa Boni Kalindo. Boni Kalindo analonjeza ndithu unduna Boni Kalindo mpaka anangomvera fungo sanapatsidwe unduna. Koma DPP apa iyayi ikugwira ndithu ntchito limodzi ndi munthu amene anapanga naye mgwirizano analonjezana naye kuti ife tikalowa mboma iwe uzakhala second vice president, ndipo second vice president wathekadi wasanira dzulo. Endi ndimanenanso kuti chipanichi cha DPP ndi chipani chokha chimene chimatchuka kwambiri ndi nkhani ya tsankho. So patsankho panofanika kambe kuti chani kwenikweni uyuyu Chihana uyu kwawo kwenikweni ndi komwe kumpoto. So pokhala munthu wakumpoto kwapezeka kuti chipani cha DPP chikutha kugwira naye ntchito ndikulumikizana bwinobwino mpaka nakukatenga udindo umenewu sizophweka iyayi. Izi zingosonyezeratu kuti DPP ya ulendo uno ndi DPP ija yapakanthawi imene ambiri akuidziwa ija yoti ana ambiri amathupini sakuidziwa. Iyi ndi ina iyi ikumveka kuti yasinthika, ikusaundika mosintha kwambiri, zomwe zili zinthu zopasa chidwi, zomwe zili zinthu zofunikira kwambiri ngati Malawi kuti tonse tigwirire ntchito limodzi. Moti apapa nditha kunena kuti iyayi DPP congratulations pa khalidwe limene mukuonetsa panopa, chifukwa ndi khalidwe labwino kwambiri imene mukuonetsali. Tsopano apanso tili ndi nkhani ina imene ndimakamba kuti iyayi kuli Mai Jane Ansa uku amene ali vice president wachiwiri wawo ndikukhala Enoch Chihana, koma oyamba ndiwo Mai Jane Ansa. Mai Jane Ansa
anthu sizinthu zophweka ndithu zimene zikuchitikazi, chifukwa ku chipani cha DPP ndi chipani chokhacho chimene chakhala ndi vice president wachizimayi tikayang'ana mu zaka zina zapitazo. Anatengapo mayi Joyce Banda kuyenda nawo mmene mucha Malemu Bingu ali ndi moyo. Atamanga limodzi ndithu, agwira ntchito limodzi, agwira ndi mayi mayi Joyce Banda. Saka zambuyozo pano akuzatenganso mayi Jane Ansa kugwira nawo ntchito limodzi. Sonisa kuti pa nkhani ya agenda iyi a DPP iyayi mukutha kuiona ndithu kuti ayi kupanga zinthu mwadongosolo mmene imakambira nkhani ya agendayo, potengeranso kuti sibwino kuti azimayiwa tidziwaphwekesa, sibwino kuti azimayiwa tidziayika pa law, azikhala ngati kuti azimayiwa alibe nzeru kapena kuti samadziwa zinthu. Upeza kuti mzimayi waphunzira kwambiri, koma chifukwa choti ndi mzimayi basi akuponderezedwa, koma DPP zimenezo sikupanga nawo yayi. Ikutha kuonesa kuti azimayi nawonso atenge nawo gawo loyendesa limodzi dzikoli ndi boma. Zomwe zinthu zapamwamba kwambiri. Ndiso muja ndi makamba za enu kichihana kuti ndi akumpoto. Taonaninso apa Jane Ansayi ndwakunshewu, kunshewu sikumpoto, komano uyu Malemu aja ndi anali akunshewuso agwira nawonso ntchito. Ndino tatiye ntione apa mukagwiridwe kawo ka ntchito. Mayi Joyce Banda atatenga zinthu sizinathe bwino iyayi, zinathera pa njira sokonekera basi kuyamba kulozana manenana kuti iwe chiledzerere chanja zosakhala bwino zija. Then azatengano Chilima kumuchosano ku Airtel ndikubwera naye kuti iwe tabwera uone mmene misonkho imayendera mdziko muno, tabwera ukhale apa, takhala vice president apa, tiye tigwire ntchito limodzi, tiye tithandizane kutukula dziko lathu lino. Agwira ntchito zaka zitatu chachifolo awo ayambana kutozana. So langa ndifunsono kwa inu, mwina inuyo mungakhale ndi yankho lomveka bwino. Kodi mukuganiza kuti mayi Jane Ansawa akozanso kupanga chimodzimodzi ngati amene anapangira Joyce Banda komanso Malemu Cyrus Chilima? Chifukwa izi khalidwe lilili loma semphana zochita vice president ndi president wake komanso ndi chipani ndi yachokera patali ndithu. Nkona pati kukamba za mayi Joyce Banda komanso ndi kukamba za Chilima. Ndino ulendo uno uziyenda bwanji? Ndi Chimulirenji yekha amene sanaonese khalidwe lolero yayi. Nanga mayiwa apanga chimodzimodzi mmene mukuwaoneramu, kapena mayiwa ndi amene akuoneka kuti yayi ali bwino ndipo akhoza kukwanisa kudekha? Iyo ndiyo funso imene ndikusiyireni mu nthawi ino pamene tikusakiranise nkhani zina zosiyanasiyana. Pangani subscribe, share and comment, tiwuzeni malo ofunika kukonzawo kuti zambiri zisamakuphonyeni pano. Zikomo kwambiri. Club Junta, building better Africa.